Við ætlum líka að ræða við Guðrúnu Johnsen, lektor í fjármálum, en hún starfaði meðal annars sem rannsakandi hjá rannsóknarnefnd Alþingis. Hún segir aflandsfélög hafa neikvæð ruðningsáhrif í íslensku viðskiptalífi. Þau ryðji út heiðarlegu viðskiptafólki sem er ekki séns gagnvart þannig viðskiptamönnum. En það er vissulega mikilvægt að rannsaka skattskil af rekstri aflandsfélaga, en það er jafnvel enn mikilvægar að komast að því hvaða áhrif þær fléttur allar hafi haft og hafi enn á íslenskt viðskiptalíf. Þetta segir Guðrún Johnsen, lektor í fjármálum, sem starfaði meðal annars sem rannsakandi hjá rannsóknarnefnd Alþingis. Þeir sem ekki borgi skatta og skyldur af sínum félögum sem skráðir á aflandseyjum getur hreinlega rutt úr vegi heiðarlegu viðskiptafólki sem ekki hafi farið þessa leiðir. Þóra ræddi við Guðrúnu í dag. Já, þetta er sannlega hvalreki fyrir marga og fleiri heldur bara blaðamenn, þessi opinberun sem fylgir Panama-lekanum. Við sem höfum verið að stunda rannsóknir á svona fyrirtækja samstæðum sjáum að þarna er ákveðið tækifæri til þess að skilja til hlítar hvaða svona dýnamik er í gangi og eins og þú bendir á að þá kom ég að þessu fyrst svona að alvöru í störfum fyrir rannsóknarnefnd Alþingis. Það er mjög ánægilegt að svo sem að sjá að hérna og það er alltaf fyrir allar rannsakendur gott að sjá þegar aðrir staðfesta niðurstöður sem að liggja fyrir. Það styrkir manni trúna sem rannsakanda og náttúrulega eitthvað svona hvað ég segja, trúverðileika á allan í kringum það. Svo að þetta er sannlega mikið tækifæri fyrir rannsakandur, háskólafólk og auðvitað blaðamenn og ekki síst stjórnmálamenn og þá sem að sjá um svona stefnum út um stjórnvalda í að byggja upp reglu um hverfi kringum fyrirtækjarekstur. Ef þú horfir kalt á þetta, sko, hvaða áhrif heldur þetta hafi haft á íslenskt viðskiptalíf á þessum árum í aðdraganda hrunsins og kannski ekki síður sko, eftirköstin af því að eins og við sjáum hérna áðan að þá er þessi gerfi maður í útlöndum og allt það fé sem að þangað streymdi úr landi, það hefur mögulega ennþá áhrif á íslenskt viðskiptalíf eða hvað? Já, klárlega. Ef við kannski rifjum aðeins upp hvernig niðurstöður rannsóknarnefndar voru lagðar fram og hvað var inn í þeim, þá í rauninni komst rannsóknarnefndin að þeirri niðurstöðu sem við auðvitað vissum ákveðnu leyti að það var og allir og markaðir vissu að íslenski bankar gáfu út óhemju mikið af skuldabréfum á erlendum mörkuðum og færðu þennan pening heim til Íslands. Og þegar þeir eru komnir heim til Íslands þá þurfa þeir auðvitað að koma þeim peningum í vinnu. Og þeir gerðu það með því að búa til í rauninni svona fyrirtækja samstæður eða fyrirtækja vef fyrirtækja sem voru tengd með eignarhaldi og rannsóknarnefndin komst að þeirri niðurstöðu að stærstur hluti þessa fjármagn sem kom til landsins fór í lán til þeirra sem áttu líka bankana. Svo að þannig koma þeir þessum peningum fyrir í gegnum mýmörg fyrirtæki sem eru svo tengd með eignarhaldi. Og svo kemur það í ljós í þessum Panama-leka og auðvitað kannski rannsóknarnefndi var þegar búin að svona vísa til þess að stór hluti af þeim lánum var veittur inn í félög sem ekki höfðu, hvað ég segja, voru innan lögsögu Íslands. Rannsóknarnefndin hafði auðvitað ekki rannsóknarheimildi nema bara inn í íslensku bankana en nefndinni tókst eins og þar með mjög samfærandi hætti og svo kemur á daginn að það er staðfest í þessum Panama-leka. Að fyrirtækin sem að bankamennirunni hérna kvöttu til að segja þið settu voru tengd félögum eða tengd fólki sem að hafi þá fengið eða náð tökum eða eignarhaldi á bönkunum sjálfu. Ok, við þurfum auðvitað að átta okkur á því hvað hefur verið greitt af skatti og svo framvegis og ekki síður kannski hvað mikið var greitt út í arð til þessara félaga sem að voru svona í úrlandi, ef að svo má segja, eða aflandseyjum. Og það var umtalsverður upphæði sem að ég er nú kannski ekki með alveg í kollinu núna, en þetta hleypur alveg á 100 miljarða. Og sem að notabene var 100 miljardar þá fyrir 7 árum síðan, en í dag eru þetta umtalsvert meiri peningar og menn með ekki gleyma því. Það er ju vissulega mikilvægt að komast að snóður það hvort að skattar hafi verið greiddir. En ég held að það sé ekki kannski, ég ætla ekki að segja að það sé ekki aðalmálið, en það er í rauninni aðalmálið hvaða áhrif hafa svona aflandsfélög á,
á virkni viðskiptalífsins á Íslandi og ekki bara á Íslandi, þetta heldur þetta sama saga sem að er að gerast í öðrum ríkjum. Ok, ef við förum yfir það, að þá er alveg ljóst að þeir sem eru í þessari aðstöðu, bæði að fá lán út úr bankakerfinu, koma upp félögum í erlendri eigu, fela eignarhaldið, fá sem sagt, arðin út úr kerfinu, bæði taka þeir þá ekki gengisáhættu á Íslandi, þeir borga ekki skatta hugsanlega á Íslandi og þeir eru ósýnilegir. En geta svo aftur og hafa eftir að höftin voru hafa verið aflétt með í áföngum hafa geta komið með peningana aftur inn í íslenskt hagkerfi á 20% afslætti að meðaltali. Ég meina þetta segir sig sjálft að þetta við má kalla þetta ákveðin ruðningsáhrif aflandsfélaga þar sé að þær vera að ryðja út heiðarlegu viðskiptafólki sem að ætla sér að borga samviskusamlega til samfélagsins og byggja upp heilbrigt viðskiptalíf að það á í rauninni bara engan séns gagnvart svona viðskiptamönnum sem að geta þá auðvitað í krafti þess að þeir hafa ekki borga skatta og skyldur og svo framvegis að öllum líkindum geta einfaldlega keypt félög sem eru hér til sölu og hafa verið til sölu í gegnum tíðina frá hrunni á mun hærra verði heldur en hinir sem að ekki hafa farið þessar leiðir. Með því að kaupa krónur í krónuútbóðum Seðlabankans? Já, meðal annars, já. Þannig að það segir sig sjálft að svona, það er jú vissulega mikilvægt að horfa til þess að skattar hafa verið greiddir en það þarf að horfa á þetta á svona á heilstæðan, út frá heilstæðan sjónarhóli og hvaða áhrif hefur þetta á viðskiptalífið almennt og yfirleitt. Nú er ég ekki að segja sko að hérna, það sem gerðist fyrir hrun eru þetta algjörlega í sérflokki. Ég held að ég get fullist allavega út frá mínum bæjardyrum séð að það er engin áhugi á því og allt öðruvísi bankastarfsemi sem er við höfð í dag á Íslandi. Það eru mikla kröfur eigið fé til að mynda þegar menn eru að taka lán og ég held að sé engin, ekki nokkur áhugi á því að styðja við svona starfsemi vitandi vits. En geturðu, sko, að því að þú ert að minnast á nýju bankana og starfshættinu núna, er hægt að fullur þið það að nú séu gildi allt önnur viðmið bæði, kannski fagleg eins og þú ert að minnast á og þá líka siðferðisleg? Það er ekki þetta fullur í því, það er sko mjög mikil, það er raunin stöðu barátta bæði á Íslandi og út um allan heim að halda úti heilbrigðu fjármálakerfi og það er bara vakt sem að þarf að standa bæði stjórnir félagana, stjórnendur, fjármála eftirlit og auðvitað stjórnmála menn. Þannig að þetta er bara stöðu barátta sem á sér stað. Hins vegar eru þetta stjórnmálamenn þeir sem að setja almennar leikreglur og ef að stjórnmálamenn sem aftur kannski í krafti svona auðjöfra sem að hafa auðgast í gegnum það að fara svig við lögin, ef að stjórnmálamenn eru studdir af slíku fólki, þá er náttúrulega hægt á því að regluverki í rauninni sé sett upp þannig að þessi gerningar séu gerðir allir í löglega. Má segja að það sé að gerast að bæði hér og svona í kringum okkur þá sé þetta breytast. Hvaða tilfinningu hefur þú? Ég held að það er allavega, sko, það fyrsta skrefið er vitundavakningu, almenn vitundavakningu það að kerfi sem að hefur verið rekið hér á síðustu kannski 25-30 árum er einfaldlega ekki að þjóna hagsmunum almennings. Heldur þjóna hagsmunum mjög fárra einstakra aðila sem hafa notið í rauninni stjórnmálar eða stuðningsstjórnmálamanna til þess að hérna koma upp leikreglum af þessu tagi sem hafa haft þessar afleiðingar. Þannig að það er í rauninni bara þeir stjórnmálamennirnir og þeir sem sjáum stefnumótur samfélagsins sem geta í rauninni breytt leikreglum og ef að almenningu krefst þess ekki að leikreglum sé breytt þá gerist þetta ekki neitt. En almenningu krefst þess ekki nema þá aðeins að þeir átti sig á því að kerfið hefur verið að vinna gegn því. Og það er kannski að gerast núna? Ég held að það sé klárt mála. Ísland er mjög fínt dæmi til þess að læra af bæði fyrir okkur sjálf og líka fyrir umheiminn. Því að í rauninni er ekkert annað samfélag sem að mér að vitandi sem hefur farið að göngujafilega ofan í og opnað jafn vel í rauninni ofan í þessa gerninga og þannig að fólk í rauninni skilji þá hvítflipagalglæpi sem að hafa verið framdir.
Alþjóðasamtök rannsóknarblaðamanna ICIJ birtu tilkynningu á vefsíðu sinni fyrr í dag þar sem fram kemur að gögnum yfir 200.000 aflandsfélög verði gerð aðgengileg á netinu 9. maí í nokkurs konar gagnabanka sem hægt verður að fletta í. Þau eru hluti af umfangsmiklum leka gagna frá lögmannstofunni Mossack Fonseca. Þetta verður að öllum líkindum stærsta birtingu upplýsinga leynileg aflandsfélög og eigendur þeirra. Í gögnunum koma fram upplýsingar fyrirtæki, stofnanir og hvers konar sjóði í 21 skattaskjóli víða heim sem tengist fólki í yfir 200 löndum. Sjálf gögnin verða ekki sett á netið heldur upplýsingar sem koma fram í þeim. Þannig verða ekki birtar upplýsingar bankareikninga og millifærstur, tölvupósta eða önnur samskipti, vegabréf eða símanúmer og við í Kastljósi munum að sjálfsögðu fylgja því máli eftir.